to omawiaj gazecie taki tekst. Cywą znane jest to hasło grupę seks. A jeżeli tak, to kiedy pierwszy los do łóżka prócz ślubnego obcy hop? Obcy hop? Przeżegnała się Omicka, wpadła w strach. Czy możliwe to, by ludzie mogli tak robić we trzech nieosobno taką rzecz? Chyba że się chcą po śmierci w piekle piec. Piekle piec! Niesłychany zwrot nastąpi w tej balladzie. Znodła świerszczyk na Sahuma we szufladzie. Obejrzała pierwszostruna we łazience i zrobiło jej się słabo przy następnej. Niesłychany zwrot nastąpi w tej balladzie. Znodła świerszczyk na Sahuma we szufladzie. Obejrzała pierwszostruna we łazience i zrobiło jej się słabo przy następnej. I zrobiło jej się słabo przy następnej. Poszła całko roztrzęsioną do spowiedzi. We mnie chyba prosza księdza diabeł siedzi. Ja? Nie powiedziała jednak, o co się rozchodzi, bo uznała, że ten świerszczyk miał odmłodzić. Już nie chodzą odtąd więcej spać z kurami i wyciepła w wielki bojtel z lekarstwami. W telewizji się ogląda Big Brothera. Dauerwelle też zakręcił u fryzera. Niesłychany zwrot nastąpi w tej balladzie. Znodła świerszczyk na Sahuma we szufladzie. Obejrzała pierwszostruna we łazience i zrobiło jej się słabo przy następnej. Niesłychany zwrot nastąpi w tej balladzie. Znodła świerszczyk na Sahuma we szufladzie. Obejrzała pierwszostruna we łazience i zrobiło jej się słabo przy następnej. Niesłychany zwrot nastąpi w tej balladzie. Znodła świerszczyk na Sahuma we szufladzie. Obejrzała pierwszostruna we łazience i zrobiło jej się słabo przy następnej. Niesłychany zwrot nastąpi w tej balladzie. Znodła świerszczyk na Sahuma we szufladzie. Obejrzała pierwszostruna we łazience i zrobiło jej się słabo przy następnej.